tup she rai gaw, mungga hpaw kaw nya hpung shan ya lu de ni chyawm na gaw, zaw nga rai sai, ya hte tup ja hkawm wa deng, dai ni na sha wa mungga madat hkam la deng, majoi she nyam ngwi ngwi, dai na ra di na, majoi jahkrak la, majoi shingnyam Yesu hta na n rai yang, anhte mungga hkaw na gaw, nli tu n tu ai, madat la ai ni gaw sagu n re bai nam byin mat chye ai, dai majaw. Mungga de n hkam la shi yang akyu hpyi ga, Karai Kasang e, chyeju dum ai anhte hpe Karai Kasang Wa nang, jai lang akyu shawn ai majaw mung kabu ai, mungga hkam la na rai nga ai, hpung masha ni langai hkrai hpe Karai Kasang Wa nang ga shaga ya rit. Mungga hkaw tsun ai ahkying aten hta na shadang sha ra ahku n rai, chyoi pra ai Wenyi bungli galaw nna, chye na hkawn hkrang ai hkaw hkang jaw ya rit law. Mungga Madu rai nga ai Yesu Hkristu mying tsang na chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng na, mungga hpe rau sha jawm hkam la na ga ai law. Amen. Shawng nnan chyum ga langai hpe shawng hti nga nngai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7 daw kaji 21 kaw na 23 du hkra rau sha hti nna mungga hpe hkam la sa wa ga. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7 daw kaji 21, ngai hpe Madu e, Madu e nga ai hte yawng mayawng gaw sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai. Sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na mara ai. Daw kaji 22, dai shani e, Madu e, Madu e, na a mying hte anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a mying hte nat hkyawt kau nna, na a mying hte magam amu law law shachyen shaja saga ai n rai ni? Nga nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. 23, dai nhtoi e, ngai nanhte hpe mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ni e, ngai kaw na pru mat wa mu, ngu nna ngai shanhte hpe tsun na mawi ai. Ndai chyum laika gaw hti dat yu shaloi gaw, nshung si a hpui nga i, Madu e, Madu e, Wa Karai Kasang e, Madu e, tsawra ai Yehowa e, nga na akyu hpyi ai gaw, laga Buddha bada ni, Muslim ni n rai nga ai. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai hpung masha ni sha, ndai ga lang na anhte akyu hpyi rai nga ai. Matsan mayan e mawhpyi kaw na hkawhkam du hkra, Madu e, nga na akyu hpyi ai gaw, anhte Hkristan ni re. Ya ndai gaw, hti wa yu shaloi gaw, i nat hkyawt kau ai, myihtoi htoi ai, na magam bungli amu law law shachyen shaja saga ai, nga hpe hti dat yu shaloi gaw, i laga tama Normal masha ni, lawm lawm galaw na ni magam bungli myihtoi htoi ai nga sai gaw, na gaw Karai Kasang magam gun ni rai nga, i magam gun hpai ai, i shi a amu bungli na a mying hte, magam amu law law gun saga ai, nat mung hkyawt kau saga ai, myihtoi mung htoi saga ai, rai timung, hpang jahtum ai Karai Kasang gaw shanhte hpe n chye ai, n hkru ai amu galaw ni e, nga na Karai Kasang gaw anhte hpe nyet kau na tsun nga. Dai ni, masha hpung up sha kaba wa, akang asha mungga grai hkrak hkra, grai nyam hkra hkaw rai timung, Karai Kasang a myit n hkan ai wa rai yang, shi mungga gade nyam yang, nyam mu ga, mungga gade hkrat yang hkrat u ga, shi Karai Kasang mungdan shang sha lu na n re. Nawku jawng hta Hkristan worship woi awn na manu na, tingse dum mahkawn hkawn na gade, masha ni hta hpawk ni dum yang, shakawn yang shakawn u ga, Karai Kasang a myit ra n hkan nna galu ai magam bungli rai yang gaw, kaman lila sha re, hpang jahtum ai ngarai de hkyawm rap law le, rai maw, ana wa sha re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte galaw ai lam ni gaw, gaja wa nan Karai Kasang ra sharawng awng ai hku hkan nna galaw re ai kun ngu nna, anhte ni bai myit yu na grai ahkyak nga ai re. Ya tinang a arawng aya majaw sha galaw ai rai yang, Karai Kasang man hta gaw ndai gaw hpawng pyaw hkungga n re ai sha, na arawng aya majaw sha re ai majaw, Karai Kasang myit ra n hkan ai majaw, na a galaw lam mahkra gaw Karai Kasang a man hta gaw matsat shabat sha rai mat na rai nga re. Ya dai ni, manu mana lu, ana ngin ai nga e, ya chyum laika hta tsun ai, anat hkyawt ai, healing, shamai sai magam bungli galaw rai timung, Karai Kasang n chye ai nga ta na, ndang kaw na re, ta, Karai Kasang magam bungli galaw, shamai sai magam bungli grai awng dang ai, le hpyet hpyet ai hpe akyu hpyi yang, shi mai sai mat wa ai, anat kap ai hpe nat hkyawt yang, nat hprawng mat wa ai, myihtoi htoi yang shingran prat prat nga Karai Kasang mu ai, nga na ya gaw myihtoi hpung ni mu nga ai, rai timung Karai Kasang n chye ai, taw hpa rai na shi, machyi ai shaloi akyu hpyi ai yang, dai sara akyu hpyi yang mai taw, Yesu a mying nsang lang nga gaw, Karai Kasang she shamai ya u ga law, na magam bungli law law gun hpai ai, rai timung, Karai Kasang a myit ra hku na n gun hpai shaloi gaw, Karai Kasang gaw n chye ai, nga kaw na sha re. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang a myit ra hkan nna anhte galaw ra nga ma ai. Karai Kasang myit ra gaw hpa rai? Yawhan 14 hku, Yesu tsun ai lam gaw ngai rai nga, tengman asak mung ngai rai nga. Ngai hta na sha n rai yang gaw, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Koi e, kanu hkan nsen de du na hkan kanan n re yaw. Yesu hta na n rai yang, anhte hpung up sha galaw tim kaman sha re ai. Yesu hpe tsawra na, Hkristu a worship woi awn ai n rai yang, Karai Kasang hkap la ai nan n re ai. Yesu hpe tsawra na ban lu sa htu ai n rai yang, Yesu hta na n rai yang, hpa mung Karai Kasang kaw n du lu ai. Dai majaw, dai ni hpung up sha hpa majaw galaw rai, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, dai ni ngai Yesu a majaw hkye hkrang la lam hkrum wa ai. Dai majaw, masha ni hkye hkrang la lam bai hkrum lu hkra, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw hpung up sha galaw ai. Nang hpa majaw ban lu sa htu ai n jang gaw, Yesu ngai hpe hkye la ai. Yesu ngai hpe tsawra ai majaw, ngai dang di ai atsam hte tsawra myit hku nna Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse madun ai, daw jau ai, hpa majaw htam shi ai lu ban Karai Kasang hpe tsawra ai, anu wa ntsa dai lam kaja ai, ngai hpe hkra ni na asak kaw nna, ngai hpe prat tup jaw dan da ai chyeju hte ngai hpe nga mu nga mai shangun ai, ngai hpe wenyi asak chyeju jaw ya majaw, chyeju dum majaw, sak jaw ai. Dai hku rai ra, hpa majaw nang Hkristu a worship woi awn ai, Yesu hpe tsawra ai, shi hpe shakawn kungdawn ai rai ra. Ya na dai ni gaw, shi htung se htung hpe nyam ai lu, she ndai yu htung se htung, majoi she nyam ai. Dai hku yawng gaw, mahkawn hkawn ai majoi hkum bai hte bya, myit pri si hte ra. Grai pyaw tim, Yesu hta na n re ai, nye a myit ra, nye a kung kyang ai lam, ngai hpe masha ra hpawk dum na matu, ngai hpe grai nyam ai nga tsun na matu, dai hte galaw yang, Karai Kasang man hta nang na hkungga gaw matsat shabat awu asin rai mat na re. Dai majaw dai ni, ban lu htu yang mung, Yesu hku na htu ra ai, hpung up wa mung, magam gun yang hpung, Yesu hku na gun ra ai. Tinang a chye chyang ai shinggyit shana hta n mai ai. Mahkawn hkawn wa Yesu hku na hkawn ra ai, Yesu hpe tsawra na hkawn ai, Yesu hpe chyeju dum ai hku na yawng galaw ra ai. Dai hku re ai wa hkungga hpe chyu sha, Karai Kasang gaw hkap la ya nga ai. Dai n rai yang gaw, tinang a atsam, tinang a chye chyang ai, ngai hpung up she rai gaw, mungga hpaw hpaw nya hpung shan a ya lu dai ni chyawm rai gaw, zaw nga rai sai, ya hte tup ja hkawm wa deng, dai ni na sha wa mungga madat hkam la yang, majoi she nyam, oi, ngwi, dai na ra di na, majoi jahkrak la, majoi she nyam, Yesu hta na n rai yang, anhte mungga hkaw lam gaw, nli tu n tu ai, madat la ai ni gaw, sagu n re bai nang byin mat chye ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta Yesu hku na, Yesu e, nang hpe tsawra la nngai law. Dai ni ngai hkaw na mungga nang hku na rai u ga, nang tsun mayu rai u ga, nye a chye chyang ai hku na n rai u ga, ngai hpe chye na ya rit. Jahkrit jingyan ai hte Karai Kasang kaw na mungga hpyi nga ra. Shaloi Karai Kasang jaw ya ai mungga hte masha law law chye chyang wa ai, galu kaba wa ai, byin tai wa ai, ngu nna kabu jaw mayu ai. E yang gaw, anhte shinggyim masha re majaw, kataw chye ai, shut chye ai, yubak mara galaw chye ai, yubak mara galaw hkrup ai yang, Karai Kasang e, ngai tawngban ai gaw, ngai hpe mara galaw ya lu na ra ai ahkying aten hta ndai zawn n shut sanu ga, ngu nna mung, Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban ai bai ahkyak nga re ai. Dai Chyum laika gaw e, Karai Kasang jai jai lang ai ningbaw ningla law law nga ai, Noa, Abraham, Isak, Yaku, Dawi, Shawlumon, Karai Kasang a magam gun ni, Samsun ni, Barak ni, Samuela ni, ga shaka ni nan na, kasa Pawlu ni, Petru ni a prat hpe yu shaloi mung, shanhte ni mung, mara sharin shara n nga hkra, re gaw n nga ma ai, kadai mung kadaw chye ma ai, mara n kap ai, ngu ngu ai daram re. Dai majaw, shanhte ni mung mara shut yang bai rawt ai, dai majaw anhte mung bai rawt ga. Ga Shagawp laika daw kaba 24 daw kaji 16, kaning rai nme law, dinghpring ai wa gaw sanit lang kadaw timung, bai rawt lu na ra ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw, tsinyam tsindam hte htum mat na mara ai. Dai ni anhte gaw Yesu hpe tsawra ai Karai Kasang hpe lu la ni rai sai majaw, kalang lang shut chye ai, kadaw chye ai, rai timung, n kadaw na mara sha bai rawt nna, Karai Kasang a ra sharawng ai mahkrun hkru na asak bai hkrum nga ga, rai yang Karai Kasang myit dik ai wa hte tai lu na re. Myit Hkan laika daw kaba 7 daw kaji 8, hpyen wa e, nye a lam hkum yu kabu e, ngai kadaw timung, bai rawt nga nngai. Ngai nsin kata e dung nga timung, Yehowa nye a nhtoi rai na ra ai. Hpyen wa e, nye a lam hpe yu na hkum kabu mi? Ngai kadaw timung, bai rawt na re, ngai nsin e dung nga tim, Karai Kasang gaw nye a nhtoi rai nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta ndai mungga hte ga kap nna, anhte asak hkrung lam hpe myit dik shadaw na asak hkrung hkawm sa wa ga, kadaw chye yang bai rawt ga, n kadaw na na shut ai chye yang Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban na asak hkrung nga ga, dai sai ahkying aten hta galaw lam mahkra gaw tinang arawng aya matu ngai ngu ai myit hte galaw wa rai yang, Karai Kasang man hta hpyi nem tawngban na, dai ni dai na kaw na gaw Karai Kasang a myit ra ai wa, Karai Kasang a mungga hte hkrak Yesu hku na galaw sa wa ga. Yesu bai sai akyu hpyi yang mung, Yesu hku na hpyi ga, Yesu galaw lu ai galaw n re yaw. Amu magam bungli galaw yang mung, Yesu hpe tsawra ai majaw, ngai shi amu magam bungli galaw re ngu nna, anhte galaw sa wa ga re yang, anhte asak hkrung na mung Karai Kasang ra sharawng ai ni anhte tai wa na re. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang ai, la ai kabu gara shiga hte yawng a ntsa hta tut nawng ai ngwi pyaw ai kabu gara Karai Kasang jaw ya nga ga law. Grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya nga, God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. YouTube kaw Sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.